Wɛ na tiini de swoi nabiina tem pɛ de toŋe de bu-doa se o ba logo baŋa, se wolo maama ná ke o wo-dedoa ded‑o tem daa yé chɔge se o na ŋwe-doŋa kalo na ba ti tem. Wɛ na toŋe de bu wom se o ba logo baŋa konto tem, ko dae se o di nabiina taane se o chɔge-ba. Ko ná ye se o vere-ba ba lɔrem wone mo o yage. Zem tem nɔɔna kɔgɔ zem zem mo tɔge Yezu Krista kwaga. Nɔɔna bana mo popone Yezu Krista kwori ywoŋa kam na dɛ tei tem. Badaara popone wonnu tedwonna ba woli de. Ba na popone kolo tiini ye dwi teiri fenfee. Taane dem maama nwoŋi Luki tɔnɔ kom wone mo. A chulwoŋo Teofili, a boŋe se ko taa lamma se a popone wo-kamunwono telo na ke debam tei to lanyerane a pa nmo, se n ŋɔɔne n lɔre wonnu telo maama na ye chega tem. Maŋa kalo kam Ogusi déem ye Rom pa-faro, ye Herodi déem ye Juda teene dem yuu tu tem, mo Baŋa Wɛ toŋe maleka Gaburiyɛl se o vo busankana kadwoŋi tei. O yere mo Mary, o zoore Nazarete ne. Mari, nam yé ta‑n kɔre foone. Baŋa Wɛ ke nmo yu-ywoŋo. Nmo wó ba n ja puga n lo bakeira n pa o yere, ne Yezu. Ko wo ke ta‑n ko ke ye n yere baaro. Wɛ jworo kom wo kwolim de Wɛ Dam-fɔrɔ kom. Konto ŋwaane bá taa ba bu wom, ne Baŋa Wɛ Bu. O paare dem bá ti maŋa de maŋa. Mari ma zaŋe o vo Juda se o na o chorro Elizabɛte. Wonto de jege puga Wɛ na ke o kenkagele pɔɔr tem ŋwaane. Elizabɛte. Mari, de n lei Mari? Nmo yu-ywoŋo dwoi kaana maama. Wɛ wó ke bu wolawo n wone tem yu-ywoŋo. N jɔɔne dé na tu de tɔ a zwɛne tem. Bu wolawo a wone tem, o chake de wopwolo mo. Amo wó pa Yuu-tu Baŋa Wɛ zula de a wo maama. Dento na ye a vereno to mo pae a tiini a jege wopwolo zaŋe zaŋe. Nɔɔno maama wó ta we a ye yu-ywoŋo tu mo. Nazarete tiina bɛ, cheigi-na. Pa-faro Ogusti pɛ ni se ba ga Galili de Juda teene dem. Nɔn-bia bam se o lɔre ba ni. Nɔɔno maama maŋe se o vo o tete teo mo, se ba ga‑o. Mari ma tɔɔre Josɛf wolo o na wó zo tem o vo Bɛtelehem se ba ga-ba. Ba tigi vara diga ne mo. Veira mo su teo kom maama ye ba wo nɛ diga se ba zo. Nayera maa wo gaane jei sem konto ne ba yere ba vara tete ne. Baŋa Wɛ maleka ma nwoŋi ba yiga ne, ye Wɛ zeiŋi de paare zula pwooni ba baŋa ne. Zem dɛ dem ne, ba loge abam vereno David teo ne. O ye Krista mo, abam yuu tu. Nayera wam ma ke lela ba vo ba na bu wom na tigi vara wodiu dim jeiga ne. Ba ma tɔɔle Wɛ kwori ywoŋa kam ba bere nɔɔna de ba loge vereno. Bu wom na yi da-nana tem, ba ma pa ba gwo, ye ba pa o yere ba we Yezu. Josɛf de Mari ma zaŋe ba ja bu wom ba vo Jerusalem se ba pa‑o Baŋa Wɛ. Wɛ diga kam wone nɔɔno ŋom ya wora, o yere mo Simeon. Wɛ jworo déem ma pa o lɔre se o bá te ye o wo nɛ Krista wom. Amo Yuu-tu Baŋa Wɛ, leile konto a laam ná maŋe a te a jege wozuru. Bɛ ŋwaane a nɛ vore wom nmo na toŋe tem? Baŋa Wɛ mo kuri bu wonto. Wɛ wó zeini abam lanyerane. Yezu nu de o kwo déem ma ke kolo maama Baŋa Wɛ chullu tem na bere se ba ke tem. Ba laam ma jwoori ba vo Nazarete. Yezu na yi bena fuga-yalei tem, Mari de Josɛf ma ja‑o ba vo Paki chandia Jerusalem ne. Ba na maa jwoori to, Yezu ma maŋe Jerusalem ne ye ba yeiri. Ba ma jwoori ba vo Jerusalem ba beeri‑o da yatɔ ye ba laam vo ba na‑o Wɛ diga kam kara yone tiina tetare ne. Wɔ tete bu mo nam bwei bwia yam konto dwoŋi? O nwoŋi Nazarete mo. Dé na mae jwoori tem, dé ya boŋe se o tɔge debam mo. O ywono kom ke ba maama yaau. A bu, bɛ mo ye n ke konto? Amo de n kwo beerimi taa, ye lwia jigi debam. Bɛ ye abam beeri amo? Amo maŋe se á ta wo a kwo sɔŋɔ kom ne mo. Abam yeiri konto na? O ma daare de-ba o jwoori Nazarete, ye o bera ye o ywono de woli de. Wɛ dem nabiina maa swoi‑o. Tibɛri déem ye pa-faro mo ko jege bena fuga-yinu. Ponsi Pilata maa ye Juda teene dem gɔvɛnɛma tu. Herodi de maa ye Galili yuu tu. Aan de Kayifu ye kaanem yiga tiina mo. Jɔn déem na wo kagoa wone tem, Wɛ kwora tu o tei. O ma tole Jorden buga ni teene dem o tɔɔle-ka o bere nɔɔna o we, “Á ná yage keim-balwaaro, se á mi se-na, se Wɛ yage lɔre-ne ba chɛ abam. Ko seene ko ke-ne Wɛ ni-jwoŋinu Ezaya na popone o we naa, nɔɔno mo wo kagoa wone o tɔɔle kwora o we, ‘Zaŋe-na faŋa kwɛ dé yudunnu wom chwoŋa kam o na lage ba tɔge da tem. Pa-na chwei selo na lage ba da tem fɔge se yɔɔre lanyerane. Jei selo maama na jege gwonnu tem maŋe se te suuri mo, de jei selo maama na jege pweero tem maŋe se te guri mo. Chwei selo maama na gugwoli tem maŋe se se fɔge se yɔɔre mo. Chwei selo maama na ba lana tem maŋe se se fɔge se kwɛ mo. Konto nabiina maama laam wó na Wɛ na wó vere nɔɔna lwarem wone tei tem. Dé nam wó ke bɛ? Bere debam dé na wó ke tei. Abam nye de bosenkwei dwoa mo tei. Nmo lage se dé ke de taa. Zeini debam. Bere debam chwoŋa. Wolo na jege gwaaro telei tem, maŋe se o kwei dedoa pa. Wolo na gɛ tem, wodiu tu maŋe se o pa wolo na gɛ tem. Kara-nyena. Debam ye lampo-jwoŋina mo. Dé wó ke bɛ? Yé lana á pa ko dwoni ko na maŋe tei tem. Debam pa maŋe nanaam. Dé wó ke bɛ mo? Á wo maŋe se á vere nɔɔno sabu de dam. Na yé zaŋe á gane na bá jwoŋi ba woŋo. Á ta‑á jege wopwolo de á ŋweere tei na ye tei tem. Ta debam mo ye Krista wom mo na? Ko ná ye amo, á mi se abam na wone mo. Wolo nam na tiini o dwoi amo tem wó saŋe amo kwaga o ba. A wo maŋe se á bole o nɛ na tera pa‑o. Wonto nam wó mi se abam Wɛ jwori dem mo wone. Wonto nam zei zem kwaga mo se o ma chaare o mena peo kwo tula ne, se o daare men-swano to o zwɛ de mini delo na ba di dedwe tem. Wɛ-jworo kom zege wɛyuu ne ko tu Yezu boŋe. Ko nye de kunkwoŋo. Kwora ma ŋɔɔne wɛyuu ne ka we, “Nmo ye amo bu-doa ba na swoi de a wo maama. Amo tiini a jege wopwolo de nmo.” Maŋa kam Yezu na puli se o bere nɔɔna Wɛ chwoŋa kam tei, de o jege bena finitɔ mo. O ma nwoŋi Jɔɔdan buga kam ni de wɛ-jworo dam. Ko ma jɔ ko vo kagoa wo. O ma ke da-fini nam se o taane ma ba o tei se de soge‑o. Da-finina yam o ya ba di, ye ka ná jege‑o. Setaane tɔge de we, Nmo ná seene n yi Baŋa Wɛ Bu, se n pa kanto yam te ji wodiu se n di. Ko popone ko we, Wɛ taane dem pa nabiinu ŋwe se ko dae wodiu yerane. Setaane ma ja‑o de peo yuu de bere‑o logo baŋa teene dem maama ye bogosa wone. De maa we, Wo-laa tento maama ye a nyem mo. A wó ŋɔɔne a kwei wo-laa tento maama a pa wolo a na lage tem. Nmo ná sɛ n kuni dwoona n zuli amo, wonnu tento maama wó taa ye nmo nyem mo. Ko popone ko we, Zuli n yuu Tu Baŋa Wɛ yerane, se n ke de boboŋa na lage tei tem. Setaane ma ja‑o de di Jerusalem Wɛ diga kam yuu mɛ na dɔra tem de zege‑o da. Nmo ná seene n yi Baŋa Wɛ Bu, se n faŋe chwi tega ne se dé nii. Se ko popone Wɛ tɔnɔ kom wone ko we, Wɛ wó ta de malese se se taa nii nmo baŋa ne. De wó pa se lworim se n yé to tega ne. Ko ta popone ko we, Í zaŋe ta‑n wom maŋe n yuu Tu Baŋa Wɛ n nii. Yezu ma vo Nazarete o na ke nɔɔno mɛ tem. Dille. Dille. Siu deene o ma zo ba we dige ne o na yeini o ke tei tem. Ba ma pa o zaŋe se o karem Izraɛl tɔnɔ kom wone o bere-ba. Yuu Tu Baŋa Wɛ jworo kom wa n tei ne. De ma kuri ne se a tɔɔle Wɛ kwor-ywoŋa kam de yiniga tiina. Se a tɔɔle ne balo na wo gabɛn wonto wo na verem, ye lilwei yia wo puri. Se a pa balo ba na bɛse tem siu. Se a pa nɔɔna lɔre ne maŋa kam yia se Wɛ laam vere nɔɔna bam. O taane dem lamma. Wɛ taane delo abam na ni leile tem de zinkia ye bia ne. Wɛ taane seene ka mo? A Krista yera na mo wane o pa ko ke. Do ka tamre ma lɔre. A na maŋa ye na ba ŋɔ sina dam ne ye zura paro zenen tete. Á ta wó ta‑á we, dé nii ŋwaane telo na ke Kaparenia to ŋwa. Nam daa‑n ke konto dwoŋi n tete teo kom ne. Ko ye chega mo se Wɛ ni-jwoŋinu bam na zuli o tete teo ne?” Yezu taane dem bere ne wonto tete mo ye Krista wom Wɛ na toŋe se o vere de nɔɔna ba lɔrem wone tem. Juu bam nam wo sɛ‑o. Teo kom wopwio yuu ne mo ba maa lage ba yugi ba de. Ba maa wo ware ye o tɔge ba tetare o maa kɛa. O ma vo Galili teo kodwoŋi, ko yere mo Kaparenia. Rom tiina déem mo tei teo kom maama. Ye nɔɔna bam jege teena se Krista wom wó ba vere-ba Rom tiina bɛɛsem dem wone o yage. Á da leile. Den le yutu. Simon, a zo n boro kunne. A sɛ. O lɔgɔ viirim nɛ. Maŋ n bere debam. Taa n bere debam. Jésus, bere debam. Nɔɔna bɛlle ma wo we dika munu kun se ba ware wɛ. De do wa ye Farizɛn tu o dɔŋɔ ma ye lampo jɔŋnu. Farizɛn tu ma ware wɛ o wone o wona. Baŋa wɛ an ki mle da mana dan nɔɔna balo na ye ŋwena de wo lankere de ka lagna tete. A ki le da na dani lampo jɔŋnu te tete. Ami yena vo nimu ya li fuge tari an wan wone apam. Ko da lampo jɔŋnu wo ma zigdaane o ba lasu kono yu wɛni. O wo ma chɔgɛ yo we wɛ dura ŋwaŋa a ye lɔrin tumu. Chiga wantin ko na ye lampo jɔŋnu min ne chiga we teeni se ko da Farizɛn tu. Wala zaŋ o tete we wutu kun tutu. Wala tu tete we wo zan kun tutu. Kyo boro kon n ye wone lunga kenje. Saba nda borsin ama jakale. Ya, a yutu de de borsin mata de portiga yere wone kolokolo. Mana noru jor de tan de wo de se sirni. Zaki, Zan. Zaki! Zan! Tono borka basan sendiba! Dina! Kuba wani! Dibandi nyintin sumo! Sedap, sedap! Ayutu foratini. Sa ye lɔrin karimu. Ye kwari funi. Mɛ laŋ ta n beeri nɔɔna mo n pa wɛ. A baana mi te chɛga na n taani saa na ŋuya. Beeri na baŋa wɛ maŋa kalo a tana wani a nariti. Loori na di sidi zana bam. Nɔŋba lɔri maŋi se ba yɛgi ba kpesi de ba wa bõn-ba lɔartẽ se ba ba wete sɩd durmã wãngã d yag ba loarem d mar kɛɛba a wa taa jig polo ye a wa na wa zuru. O maa beena. Nii‑o da. Zezi, Zezi, popo, jwoŋa dedoa n yage. Tura ŋwaŋa, o jigi bena fuga yalei mo ye o lage o te. A lwoori‑m popo, pa n sõŋe‑o. Zayirisi, de n lɛ? Zezi. N bukɔ wom tega daŋe yé ta n yaare kara nyen-ka. Yé ta n fo na, ke n wo dedoa se o na yazura. Yé keeri se o wo tege o tugi o dɔ mo. A bu, zaŋ wɛni. Kana wodua pɔ yé taa na kolo na ke tem a bere nɔɔna. Konto na kɛ tẽ o ma na lampo jõonu, o yere me ye Matiyu Levi, o jei mɛ o na yeini o jwoŋi lampo tẽ. Zaŋ n tɔgɔ ne. Zezi me di piu yuso war wɛ. O ma war wɛ tãa ku vu ku yi tɩ pʋra. O la ma bãŋ o karabie yɩ o lɩ nɔɔna fuga bɛ laba wẽne nɔɔna bala na o tõe tẽ. Simon o pɩɔ yere o Pɩɛɛre. Dɩ o yãane Ãndre. Zake. Dɩ Zã. Filipi. Dɩ Batelemi. Matiyu. Dɩ Toma. Zak wʋ la yɩ Alifu bu tẽ. Simõ wʋ la yɩ Zelɔt nɔɔna bãn wẽn noon tẽ. Judas wʋ la yɩ Zak bu tẽ. Dɩ Judas Iskariyo wʋ la b ba yaoogã pa noona tẽ. Abam ye yiga tiina bam! Á jege yu-ywoŋo zaŋe zaŋe mo, á na wó tɔge á di Wɛ paare dem to ŋwaane. Á wora na chɔge leile to, á wó na wopwolo. Nɔɔna ná na chuli abam, ye ba ná vo abam, naa ba ná twe abam, á ná tɔge amo na ye Nabiin-bu wom to ŋwaane, se á ta‑á faŋe-na á cha-ka de wopwolo, á ŋwea na ye zaŋe zaŋe Wɛ tei ne to ŋwaane. Ba kwei nakwa de déem ke Wɛ ni-jwoŋina bam konto mo. Fuga bar-doŋo, fuga bar-pae, fuga nana, fuga nogo, finlei. Mo ko maama. Te ta me ye n wo mo ko maama. Abam ni-dena bam, ko ye lɛɛro mo de abam, á na maŋe á na wo-laaro to ŋwaane. O ba lage na dunni, o yeiri-ka mo. Abam balo na jege wopwolo leile to, ko ye lɛɛro mo de abam, á wó keeri. Nɔɔno maama ná zuli abam, ko ye lɛɛro de abam. Ba kwei nakwa de déem jege vwa ni-jwoŋina bam ba zuli konto mo. Abam balo na cheigam to, ta-á swɛ-na á dona. Ta-á ke-na ba lanyerane. Lwoori-na Wɛ á pa á dona de balo na bɛɛse abam to. Nɔɔno ná lɔge n popɔŋɔ, sɛ se o lɔ kodwoŋi kom o woli da. Nɔɔno nam ná vere n gare-bwora ye chɛ‑o se o vere n gare-bu de. Wolo maama na lwoori to, se n pa‑o. Nɔɔno nam ná jaane n-ŋo o viiri, yé bwei ko bwia se n jwoŋi. Ke-na nɔɔna, na á na lage se ba ke abam de tei to. Abam ná swei balo na swoi abam to yerane, á wó na pɛɛre ko ŋwaane na? Wo-lwanno keira de swoi balo na swoi-ba to. Abam ná zeini balo na zeini abam to maama, á wó na pɛɛre ko ŋwaane na? Lɔrem keira de ke konto mo. Bɛ n ye o dio? Bɛ n ye o ŋɔɔne ded‑o? O ŋɔɔne de kaboro kom mo? Awo, ta-á swɛ-na á dona, ke-na ba lanyerane, pa-na jena, ye bwei-na ya bwia. Se á wó na pɛɛra Wɛ tei ne, ye ko wó bere se á ye Baŋa Wɛ bia. Wɛ yeini de zeini ba-nɛ-nyena de nɔn-balwaaro de. Á ta‑á jege ŋwaŋa na á kwo Wɛ na jege ŋwaŋa tei to. Zezi zeini debam. Á yé zaŋe á ta‑á ŋɔɔne nɔɔna ŋwonnu. Yé lwɛ-na-ba, se Wɛ yé zaŋe de ba de lwɛ abam de. Yage-na á chɛ, se Wɛ wó ma chɛ abam de. Zezi bere dé na wó ke tei to. Pa-na, se Wɛ de wó pa abam de. Abam na pae nɔɔna tei to, Wɛ de wó pa abam konto mo. Lilwei wó wane o vaŋe o dwoŋi lilwei na? Awo, ba maama wó to gwoŋo wone mo. Bɛ mo ye abam na ga ba laŋa á dwoŋi yi ne, ye á laam yage daga-munu á tete yi ne? Bere debam Wɛ chwoŋa. Dé lage se n zeini debam. Kaane wolo na loge nmo to mo ye ywoŋo tu. Yuywoŋo tei na mo ye ba ni Wɛ kwora kam ye ba sɛ-ka to. A lage se a lɔre nɔɔno wom mo. Nmo boŋe se wonto mo ga ye Krista wom na? Farizia tu Simon déem ma bãŋe Zezi se o vo sõŋo o di wodiu. Zezi ma vo zo o jeini se o di. Abam bo-balwa-ba, véé-na. Á nina, véé-na. Bia yeini ba ke sɔɔ mo. Awo, o lɔge bɛn yo. A yeeri. Bɛn wuro kya. Nɔɔ ya na ye ni jɔɔnɔ o yaa lɔre kan wala duutin kan ne tete. O yaa lɔre na won tui ka chuchwa kam. Simon, a lɔre kan won kande. A laga boyen buyemu. Nɔɔna bɛ lami jinsi bu nɔɔn teeni. De duwa jɛn mori fiin nu, o dɔŋɔ ma jɛn mori ti nu. Ba wari jɛn ma ŋwe yo yage, o ma chɛ ba mama. Wa mu ta so o doe. Nɔɔ wo jin na daga yo yɔgɔ ma kiyote. O ye kiga. Mɛ na kaan wonto. Ana tu musɔŋɔ kuntin mɔ pɛn na sama siya ne. Wonti na mbuga ne do ye namo yugu gunisi do yuywe. Mo jeri nkukwera mo. Kana wonto nanto tagana mo okukwera ne. Mo ki nuga ayuni suku zuleni. Wonnen tura ne de tara li nuga mo. Alaga tammo. Su sunu ka munuko mabarna we yaga olwar mazanzan de machiyo. We na che wo lar finfintin. O jigi sunu finfin mo. Lwarandinti. N wodo duwan pɛn na verem bedi yezure. Jésus de ma beed o tɔl we kore yõŋa kã. O karabia ma tɔgd do dɩ kãna bal Jésus na pɛba ne yezurã tẽ. Mari wolo na nug Magdala tẽ. Zãan wolo bar Zuza dee ne ni Herod sõngã bãng ne tẽ. Tɩ dãni Suzane. Jean de ma tar Galile yutu Herode no kiyo chogro ne diu zambar kante. Herode ma pa pio pina digani Jean karabie ma vute ba brokul Jésus na kete. Kweta dina yina yin tiyo ko nita. De nona zing to ba ma nunga. To ngunu yika damu mo budwa. Zezi na ne ka dawunta o wanga ma tin ka zo zanza. O ma de gandan ya yo we. Budungo zangwe ni. To ma sino zange. Zesi ma jongo po nuŋu. Buyo, nni, wontime no wolo wena berso batim na. Mo na, de ta ota kyɛ no no mo. Ayutu. Ayutu. Za mo tong de ban sir pwe di ni. Mo ye wol na won batna. De ta chag no wodong mo. Vena ta de Jean ana ne kulma mate. Le lo ye puri kwar zante vie. Balna be joran kwagante me jigi yongo. Kwani sanno. Gena ba kalane. Nona. Eh, ane Jésus. Valame zongo wakara sudu. Oma dulu wuduru te dona tu chwengani nona manante. Zuna manate batwebe di. Te darama to kanda jeni. Te ma nwoŋi te kwaare te lela tega kam na ba zula tem ŋwaane. Te zara mo wo te to sabare jeiga ne. Te na puli tem, sabare ma zaŋe se dé ti. Te daara ma to te ywoŋa jei ne. Te ma nwoŋi te ke bia zaŋe zaŋe, ne bia bi-bi tei. Yuu-tu, bɛ mo ye n yeini n maŋe memaŋa n bere nɔn-kɔgɔ kom? Wɛ pɛ abam lɔre de paare dem kodelo ya na seigi tem. Ko ná ye nɔɔna badaara, a yeini a maŋe memaŋa mo a bere-ba. Ba ná cheiga, ba bá ni ko kuri. Memaŋe dem kuri mo tento. Wo-duuru tem maa bere Wɛ taane dem mo. Chwoŋa kam te na toora tem maa bere balei Wɛ taane dem tem mo. Setaane ma ba de le-de ye de daa wo zo ba wo-boŋa se ba ke ba wo-dedoa de Wɛ se de vere-ba. Kandwa yam jeiga kam maa maŋe balei Wɛ taane dem ye ba jwoŋi-de de wopwolo tem mo. De wo zo ba wo-boŋa, ye ko ná ke fee ba daa ba sɛa. Ba jwoori ba kwei ba yage mo, cham maŋa ne. Sabare sem jeiga kam maa maŋe balei Wɛ taane dem tem mo. Ba maa lea de ba ŋwea ŋwonnu ye sabu-laga de logo baŋa ywoni chɔge-ba. Ba wo-boŋa ba bera de Wɛ chwoŋa kam. Te ywoŋa jeiga kam wo-duuru tem maa maŋe balei Wɛ taane dem ye ba jwoŋi-de lanyerane ba bochara ne tem mo. Banto mo vɔge ba wo de Wɛ chwoŋa tɔgem. Nɔɔn-nɔɔno bá sɛ o tare kanea o pu tetɔgɔ kuri ne. O kwei-ka o pale wɛɛne mo, se ka taa pa pwooni bala lage ba zo tem. Kolo na sage nɔɔna teem tem wo ba ko kɔe. Kolo na pugi tem wo ba ko puri, se nɔɔna lɔre ko kuri na ye tei. Pana na ni kolo tem zo a bochara. Wolo na jege tem o ta wó jwoŋi o woli da. Ye nɔɔno wolo na maŋe o ba jege tem ta wó ga kolo fee o na boŋe ne o jege tem. Yuu-tu, n nu de n nyaana mo zege chichwoŋa ne. Ba lage ba na. Balo na ni Wɛ taane dem ye ba sɛ tem mo ye a nu de a nyaana. Dɛ ded‑o Zezi de o karabia ma zem na boro. O ma ta de-ba o we, pa na dé bɛ naneo kom ni dedwoŋi dem. Ba na maa kɛ tem, Zezi ma to dɔɔm ne. A ba jege wo-dedoa daa mo? Ba ma ye ba vo ba bɛ naneo kom. Ba yi Zereza tiina teo kom. Oh, oh, Jésus, yutu bãŋa we bu mo lags n k bɛmo a loorem Ezayi yaare ne. Mo yere n nam mo bɛ? Oh, a yerem kɔgɔ di loore mo sẽn yɩ par zo kir wʋnna par ba ni sẽd zo tɛra bãnna. Hey! Hörne! Zigi! Zigi! Tɩ kirs n laamã yag noon wʋm. Hörne ba! Yusuf wʋsg zu-tedã bãmb. Viri yo seni. Yagr tɩ yokõ. Viri. Vɩɩs n daardbã. Viri. Yagdbã. A da vu mi no vu mɛtem. Yɛge saa damo. Yoor sõŋo sẽn ta kʋl wɛna kɩd pãntẽ. Zezi dʋʋ karabia ba yɛrẽmã vɩ Betesaida seene. No-kɔgɔ kõ ma lɔre yɩ ba tog ba kɔga. Tɩ da nii ne Pɩyɛɛr maa we. Yuutu, pa noona bãmb viri sẽn ba vʋ sã n wʋne ba lag w diʋʋbã dɩ dɩ pʋgã geebã pa ne. Bɩ wãne gega kal na wʋ ratã yɩ gaomo w diʋʋg tar yo. A bãn tɩ tɩ m wʋ pa ba w diʋʋg y ba dɩ. Dɩ jigd pa ye nu dɩ ka le sɩ le maamo. Dɩ yʋ bãŋa wɛ dɩ kɩɩm le zãnzã. Mo peer bã wã diʋʋg sɩd dɩ. Dɩ kɩɩm le zãnzã kõ wãane. Oke kal yo. Okita moke. Noona we a yɩ waoomo. Ba daara tɛɛbã we me yɩ Zãmbatiise. Ba bãmbã we me yɩ Limo. Ba doona wo sẽn yɩ wẽnd jonem fãŋa fãŋa. Yẽ jor n bɩ. Kõ na yaa bãmb. A bãmb bõngsa a yɩ waoomo. Mo n ye Krista wom Wɛ na toŋe tei. I ta-na á bere nɔɔn-nɔɔno. Ko fe mo se amo Nabiin-bu wom na yaara zaŋe zaŋe, se ba laam daare ba go-ne, ye a laam wó jwoori a bi da yatɔ dɛ ne. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Aban wo mi dani. A yutu a bata tɔgmo na zam pan kpɛŋa sa va bana sõŋa tina sa lan jora ba. Nɔɔn wolo na jege nan vɔrɔ o ma vara i wopuro ni o kwagãntẽ konto tu o maŋd wɛ paare dẽ. Wolo na lage se o taa tɔgame tẽ maŋe se o vo o tete boboŋa. Se o sɛ yaara dɛ maama o tɔge ne. Wolo na lage se o yeere o ŋwea tẽ o ga ka mo. Wolo na sɛ se o ga o ŋwea a ŋwaane tẽ ko tu wó na ŋwea. Na nɛ logo bãŋa ŋwaane tẽ maama ye n ŋwea na chɔge ko nyɔɔre kuri mo bɛ. Wolo maama na kɔre chaveera amo ŋwaane tẽ amo de wó kɔre chaveera wɛ yiga ne ko tu ŋwaane maŋa kalo. A na wó jwoori a ba de a kwo Wɛ paare zula tẽ. A lage ta abam chega se abam badaara bá te ye ba na ne Wɛ paare dem tu de nɔɔna tetare ne. From its Jésus laam a ja Piɛri di Jean di Zaki n vo dipiu yuu so ware wɛ. O na wʋrɔ wʋr wɛ tẽ, o yi biema leni, o goar ma pɩɩr parpare tɩ yẽena. Nɔɔna bɛ lɛ ma daba zɩg ba ŋɔɔne Jésus, ba jege wɛ paare zulɛ, ko yi Moyisi de Eli mo. Moyisi maa we, Mo wo ke kolo bãŋa wɛ na lage tẽ. Eli de maa we, N von tɩ Jerusalem ne. Nɔɔna bɛ lɛ bɛ na la ba viiri tẽ, Piɛr ma tari Jésus o we. Yuutu, dẽ na wo yo-sẽen tẽ ko lana zãzã. Dɩ wo pu vo yatɔ. Sẽn mõ. O na wʋrɔ ŋɔɔne kõn tɩ tẽ, mukũkon tu tɩ ba tɩ kolbɛ. Dɩ Eli t'a zoorda. Fõon ma ja ba lan yera ne. Bɛ me ni kora na ŋɔɔne ka we. Wõntʋm ye ãn buu wõ a na kur tẽ. A na n ta kɩg tãane. Kara yẽna, a loore bɛ ne a bo-bãŋa ne, popo zeno. Maan bʋd doa. A loon kara-bie sɩ ba zeki kɩda kã. Yɩ ba wa wãne. A bãn sẽn noona ba, a ba je wʋrd wa daamo. A dãana bãn tɩ tar ne sʋk t'a ve mengã kaoomo. Yãmb bʋ n ba yo. Ni o la ne yezure. Oui o kan karalemo. Bere de ban wo loro ne Jean de na bero karabie wo loro tete. Warna wɛtin to. De ban ko wol na wo wɛntin. Sim yir ne tiɛ de zule. Sim paar ba. Sim wo bŋa ke logo baŋa ne no kana ken sɔŋɔ ne tete. Pa de ban wo diu dɛ mama soko maŋ de ban. Yaga de lɔr n man kɛ de ban. Ne de ban de na yaga de ma kɛ ban na ke de ban lɔr tete. Ye pa de na maŋam sere to. Ver de ban wo lan tu jiŋa ne. Loori na sewɛ wo pa bam. Beeri na saa wan na. Magna boro seba por ba pa bam. Wol mama na loori wɛtẽ wo jõŋe. Wol na beeri tẽ wo na. Ba por ba pa wol mama na maga boro tẽ. Aba wala jigbu i wona looro kelẽŋe. Mo se n pɔ b sã n kʋ yãana. Wona loor chichare n pɔ nongɔ na. A ban wʋr na ba lana yaa ta ye saa pa bia wa laar tẽ. De ko wɛɛna tĩnd lana de doabɛn tẽ nɔɔna bala loode tẽ de wo paba de joroko. A laga taa ban. Saa ye taa jig liɛ dɛ ni wʋ diu. Na a na wa so gwaar tol tẽ. Bɛɛ ŋwãane a ban wẽa gar wʋ diiru. A yɩra gar gwaaro. Nina ba can gar na y tɩ tɩ ba duwɛ tɩ namba zagmena tɩ kɩ tul wẽne. Kõ na n yɩ wɛ me ni tɩ bãnga ne. A ban na n tɩ na jig kuri a do zũna ban kõn to. A ban na maŋa li teedi a ba wana a tõŋa wẽa. A ba wan kõ fẽn fẽende a ke. Bɛla na me yaa jig lɛd n wãnt la daatẽ. Nina ga pʋn tẽ n lam na y tete. Tɩ n tɩ na n wa tɩ tõe y tɩ war gwaar tɩ sɔ. Na n ta yɛna ne tɩ n tɩ jig lam tɩ do pɛɛsɛl mo dẽn na zʋr goar wãntol tẽ. Wɛɛmã pae. Gaar tʋl la ba jig dɛ dẽ nɔna na zoɛd tẽ jig n lam kõn tɩ dõ. Kõn to kõna yaa bãn wee tĩndi ne yaa bãmb bãnga ne. Ka na wʋr dood wɛ. Zẽnd ban sɩd t'a kɩ wʋr doa. Ana kɩ yaa wʋr doa dãam fẽn fẽe tɩ tɩ me de. A wa wana ta dɩ tʋ ka muno kõn tɩ ne. Gɔ n vʋ n yɛn neoog kõn wẽne. Yẽ kos yaa ni kʋ vu. Nɔna wo gãmbe dõn na sẽba yag wɛ. Lɛɛr na n wa bãn la gãdba tɩ n yʋʋne. Ba ne la kãnda ka munu kʋ tʋ baane ba doone neo wẽne. ko-gare-kyɛŋɛ delo o na wó na, de o na pɛ bu-balaŋa yage Wɛ tem. Wɛ paare dem nye de bɛ mo? Wɛ paare dem nye de nɔɔno na kwei woduu na ye mimi no o doo ka dugga ne. Ko ma nwoŋi ko ji toka-munu. Zuna laam ma ba ba sɔ ba pworu ko yuu ne. A, amo yeiri o na ŋɔɔne kolo to. Bɛ ke me du wodiu de dan lampa jwoŋina bam de dan nɔn chichɔgɔ tem konto. Bala maŋe ba jege yazura tem wo maŋe se ba wo dɔgeta tu tei. A wo tu se ba baŋe na ŋona se ba leŋe ba woro. Ko ye namba-lwanno mo. Wɛ paare data nye de bɛ? Ta n bere ban daga. Ye pa na foone ta jega ba. A ko wɛ me lagese de pa a tɔga de de paare dem. Koe na a jejegero a yage a maŋe de sabu a ma wali yiniga tiina. Konto mo a kwi a jejegero maama a tun Wɛ sɔŋɔ ne. Ite daa ba je. Ŋwena daa ba wan ba ŋwate. Towa ba wane ka muti ka chɔge. A ban jejegero na tigi mɛtin a bi chɛra di tigi daani mo. Kaane, miya wiyo je siidin yara ya. Nina, Nina, o na yazura, kuyi wa kan kalmo. Nina, o na yazura, kina banga wele. De le, zunna banga we. Bina fuga nana ya wuyo meje. De le karanyina. Kwe tutunga da yar biyan nemo aya mansa ta pi sana yazura se ko yi zanko ta yi siyo dere ne. Pipiri nyina ba. Aban wo mota jugo na biya yu bo bolke ojo paka nyana siyo dere ne. Kana wantna ya Abraham du tout isitani ya vo de ya wuyo bina fuga nana tan. Ko kuli sa bola ya siyo dere ne na. Karanyina mi na ngom ak ben sa na ŋwe kalaba titem. Ben yim bang ni na ngom. We de yira mi na ngom. Mi yewe kulutu. Ye pendin don kane. Izango nono, ye fovwa mpa nono. Tanzulu nudin ko. Ko ziga bi ni mu amanga to kulutun tu mama. Ko nanta ge ngurdu am senki. Yagan jejegero mmang pa yiniga tine. Ko pa jejegero we songoni. Sentan togoni. De bam pipimpi na bam de jejegere daga. Le nana la sebas we pardon wo ko sin ko chena. Ko ta yimole si yogondi daga le bondi nungi ko dre. Ne duna la sozo we pardon wo. Wa mun na wona varam. Kolo na bina na warba katan we wadakia. Mma ko we odi padre no na bam. We parde manga na yie aba wana ma yie na de. No na ba ta we nina yo se ni asa we ba we nina ya kantene. We parde manga wa bant tarni. Manga ba ya la hata no na ban woni de de na bin butun de ni. Anamba na de. Na bin buuntun de don wota nye de do wana pepele we yuni ka lene ka paponi lugo banga jema man tetimu. Kona oloro kontete ko femo so yare se no na chulu se ba joba paton da gara bangane bago. Ko yemal male si we yude tigaje ko don wo fin na la kolle we kulton woni. Lɔre-na se Wɛ ni-jwoŋinu de pwa déem ya laga se ba na kolo abam na nɛ tem, ye ba ga. Ba ya lage se ba nii á na nii tei tem, ye ba ga. Dé wó ke taa? Wɛ chullu tɔnɔ kom wone, ko popone ko wó bɛ? Tanswon yuu-tu Wɛ, de n bochare, de n wo maama, de n dam maama, de n boboŋa de, se n tanswon dwoŋi n tete tei. N tage chega ta n ke konto se n na ŋwea. Amo dwoŋi mo wɔɔ? Ta n bere debam. Bere de-ba ko kuri. Nɔɔno wodwoŋi mo zege Jerusalem ne o ma vei Jeriko. O ma maŋe de verena. Ba ma vore‑o ba mɔge‑o lanyerane ba beiri. Wɛ kaanem tu de ma tɔge chwoŋa kam konto. O ma na nɔɔno wom ye o ywori dáa ne o kɛ. Leviti tu de ma tɔge da. O ma na nɔɔno wom na tiga. O de daa ma ywori o tɔge dáa o kɛ. Samari tu de déem maa wo beira ne. O ma vo o yi nɔɔno wom na tigi mɛ tem. O na nɛ‑o tem, o ŋwaŋa ma zo‑o. O ma vo o tei o zare o fufola yam o vɔ-ya. O ma kwi‑o o daŋe o bonaga baŋa ne o ja vo nɔɔno wodwoŋi veira-diga. O ma sooni‑o. O laam ma zaŋe se o kɛ. O ma le sabu o pa veira-diga kam tu o we, ‘Ta n nii nɔɔno wom baŋa ne. Sabu kom na wo yi, se a na-jwoora ba a laam wó ŋwe kolo na ke n wola tem.’ Banto batɔ wone, wɔ mo ye nɔɔno wolo nam vere bam na vere tem ba dwoŋi chega chega? Wolo na jane ŋwaŋa tem. Dé nam ta n ke konto. A yaga-na se bu-balwa bam bante se á yé zaŋe á che-ba na. Banto dwi mo maŋe de Wɛ paare dem. A laga ta chega de abam se, nɔɔno ná wo sɛ se Wɛ taa tei‑o de bu-balaŋa tei, o bá na chwoŋa se o zo Wɛ paare dem wone. Wolo maama na nege bu wonto dwoŋi a ŋwaane tem, konto tu nege amo de wolo na toŋe-ne tem de mo. Wolo na ye balaŋa á wone tem mo ye kamunu. Hey, bɛ mo wora ko kia, ko i bɛ mo. Nazareti tu Jésus mo maa kɛa. Jésus! Jésus! Dura ŋwaŋa, David di tu, dura ŋwaŋa. Ma lagsa ke bia pam. A lagsa tan namo. Tan ne. N wʋʋd doa n pɛɛ na verem. Oh, a la ne. A ne. A yuwa namo. Jésus déem maa wo chwoŋa ne o ma vei Jérusalem. O na vei jeiga maama, nɔɔna zaŋ yeini ba gilimi‑o. Ba lwoori‑o se o bere-ba ba na wó ke tei se ba ma na verem de Wɛ paare dem tem mo. Wonto chega sino ye Wɛ ni-jwoŋinu mo. A yuu-tu verena yage. Te yuu-tu zandi-ba zuli na Wɛ. Yuu-tu bere-ba Wɛ chwoŋa. Nɔɔna zaŋ sɛ se o ye ba yuu-tu mo. Lampwoo jwonnu wodwoŋi déem wo Jeriko ne. O yere mo Zase. O déem ma lage se o na Jésus. O ma vo di kaporo yuu o na ye kukulei ye nɔn-kɔgɔ kom daga tem ŋwaane. Zase tu tega lela. Se zɛŋ a maŋe se a ba amo sɔŋɔ mo. An sɔŋɔ ne. O ma vei na chichɔga sɔŋɔ mo. Ko ke tami Zase lɔre Jésus mo. Ne a pa a jejegero chichworo yiniga tiina. A ya na pin wolo maama tem. A jwoori a ŋwe-ko, ko ni bena mo. A ba pa ko ye chiga la pa jwanu ba joro ŋwe kulo na jwante. Zẽn dɛɛd n tɩ ne sẽn kõn tɩ tɩ na ne verẽ. Nao wẽn to bre nood y Abraham dɩ tumo. Am na bɩ n buud tuusa vɩr balo na get mo. T'a yene. Sẽd ma ve Jerusalem mo. Yɩ wã n tʋl wẽnd jõnga ba na pʋpʋne a wã n tẽ woke. Baa jane bak dige tɩ na jẽŋa ne. Baa moane a mo. Baa bɛɛsa a mo ba tʋ lileeru ba yaga yɩra ne. Baa mag ne yɩ ba gõ ne. Daa yata dẽene a yoora bi. Zezi na mang o ye ne ba go Jerusalem ne nona ban lɔr n wã n tẽ o datame veeda. Nona zãnzã mak wʋ polo n wãne ba tɛɛ ba we o yɩ ba pɛɛmo. Ala ta banse bantana kende kando ayanta to wakasi dukwar demo. Zilla de pewo. Jésus ma vute Jérusalem. Yo wo chog zãnzã kõ nona bãng wãne. A yaa lags zẽm. A lɔre a na wakete sata a zood yɔɛntẽ a na n yeri. Mãngã wo ba yaa dẽna wo ba bɩ gilma tɩ yʋk mamma yɩ ba chuk nie yẽ mamma sẽn noog yɩ wono nungẽ. Baa chɔga bãm daa tɩ yʋkẽ. Baa gʋk noona mamma. Tɩ yʋk n kãn dɔɛda ba dãngd dõng bãnga ne kõ yaa na wa lɔre ne mãngã yia sẽn wɛ vɩra bãmb tɩ wãamo. Jerusalem we dɩka munukẽ dẽ la n jigi pipiu jegame fo da ba yẽr war n dɩgɛ. Banu, Bardon, Barpan, Nana, Nogo, Fuga, Fuga de Doua, Fuga Bale, Fuga Bato, Fuga Bana, Fuga Benu, Fuga Bardon, Fuga Barpan, Fuga Nana, Fuga Nogo, Finle, Finle de Doua. Popono ko wi an diga kawta yi warin diga mu aban nan peka ji wina yuro jega. Wɛ chwoŋa yiga tiina de teo kom dedɛɛra bam déem ma chuli Zezi, nɔɔna na tɛ ba we o ye pɛ tem ŋwaane. Nɔɔna zenzame maŋe ba zuli‑o ba pa we o mo ye pɛ. Ba pɛ mo? Loora dedaane nɔn-chechɔgero de ŋweena bam pɛ mo. Dé maŋe dé na banto dwi. Ba tu ba bere ba tete ye ko kɛ. Ye gane-na tete. Nɔɔna zenzame ta mo tɔge kwaga ba woli da. Ba so o taane dem mo. Ba boŋe se o ye pɛ mo. A na lage a kaane abam chega mo. Nɔɔno wonto ta ná jaane vuvugo o ba, a laam wó ja de abam mo. Dɛ dɔŋɔ ko ye chega maŋa yi se dé che Galili tu wom. Zezi déem ma bere kaanem yiga tiina de chullu kara-nyena tiina bam na ye pipiri-nyena tei tem. Nɔɔna zenzame déem nam ta tɔge o kwaga. O dona bam zenzame de ma ta tiini ba chuli‑o. Zezi ma na kadeina pɛ se bedɔleba lwa balei Wɛ diga kam wone tei tem. N ware n pa n woli dɛ. A laga ta abam. Kadeim wonto na ye nega tu tei mo pɛ o dwoŋi ba maama. Banto maama le ba daare mo. Kadeim wom na ye nega tu mo. Ye o kwei kolo maama o na jege se o ma yɔge ne wodiu tei o de da. Bere debam. Wolla pem ni sẽn ta wa ne tɛtã. Wãn pem chwãngã. Ad laga bʋya bãmb bʋya mo. Zã na misẽna na wõn tẽ wɛm pɩʋ chwãngã nɛ kõ yɩ na bĩnã mo. Dɩ le na ta mo. Dẽ na we kõ yɩ wɛɛmo o ta ne bɛ̃ ye dɩ wʋsɩ zãa tãandem. Dɩ na we kõ yɩ na bĩnã ba dole ba ne kãn-doam ba go. Se ba maama pa zã yɩ wɛ ne gẽong mo. Dẽ bãn yɩr wʋlla pe zãa chwãngã tẽ. Ãd na n basɛ sata wala pe ni sata tõg tẽ. Nɔɔna me che gaare o jere toere do wone. O ma kwe nɔɔna se ba ta tõŋa. Yu vutu o daanda. Toere tɩ bia gwerem maŋa ma baka yi. O ma tõŋ o tõn-tõgn sovo. Nɔɔna bãnte se ba kɛ o tere ba pɔ. Ba ma tĩni ba mogɔ ba dar ba po viiri jekore. Nɔɔna wã ma da tõŋ o dõ. Ba ma mag tɩ de y ba tɩ yo. Ba ma pɔɔ de viiri jekore. O da ma tõŋ o tõn-tõgn o dõ. Ba ma jaood ba mage o yɩra ba kaare y ba zolo gaardẽ wʋne. Gaardẽ tʋ wẽn la a ma we. A na wõk tamo. A tõŋa tɩ tɩ bu a na so. Koba dɔba kwar wõnto. Nɔna ba na neood tẽ ba ma bʋɛ dãamba we. Mo gaardẽ tʋ bu. Pa na de go sɩd tɩ a toon wãntẽ. Yutu, tanti. Bala ma võngõ ba jee nungẽ. Ye ba go. A bãmb bõgs gaardẽ tʋ na tuɛ o la n kõ nɔna bãn kõn tɩ tɩ tam n na. O goba mo o dar gaardẽ o pa nɔna ba dõnɛ sɩ ba t'a nia. Wɛ tãa ne tɩ kʋl la kota ne bɛɛ. Kãn dɛd la na vɩ tẽ me la n joord ba. Dɩ jɩ kãn dɛd la pa sõngɔ kõn dãna tẽ. Naoowlmã maana tʋ kãn dɛd n tɩ bãŋa ne tẽ wʋ cɩcgo tɩ tɩ mo. Ko daawlmã ma kãn dɛd n na tʋ bãŋa ne tẽ. Da wo mere kun tutu wʋm maama mo. Kara yẽna dɩ yee ne mo zasẽn dẽn yɩ chɩga mo. Mo ba paoor noona dãane dẽn na kɩɩba tɛɛtẽ. Mo bere noona wɛ chwãngã chɩga chɩga mo. Dɩ bʋɛ dẽ ne dɩ bãn chul tɩ n pɛ ne sẽd n wẽ lampoor pa lok n pa far wẽnnaam. Yutu, ba ki sõamd mo. Bere ne sab dale. Wo nyinyigo do yere ma da jiga. Kwallai pa farwa nyenta. Sa jora ngwi ko apo. Sa dara ta pa we. Kwallai dare nyenta. Aba wular be. Kuma yi pak chendie ben yembe didi pedlo la ba jigda bulletin. Zezi le Piɛri de Zã se ba da yiga ba kwɛ woŋo maama se ba di chɛn-dia kam. A yɛ tɩ na lagsɛ dɩ kẽn-dia kãn tɩ da bãm sã la n da ra yaare. Ãn laga t'a bãm. Sã n da ba dɩ kẽn-dia kãn tɩ da bã sɩ kʋ yɩ man kalg kɩ kʋ na wu-kel wɛ paar n wõntẽ. Yʋʋ-tʋ bãŋa wɛ dɩ kɩɩm n le, wɛ yʋʋd tɩ ka pɛ. Ko yem mo pa tuyir le bia. Jõng na yõ a dara pa dãane. Ko na pul zem a daa ba yõte sɩ kʋ tar vẽ man kalg wɛ paad na wa batẽ. Yʋʋ-tʋ bãŋa wɛ dɩ kɩɩm n le, wɛ yʋʋd tɩ ka pɛ, mo me pɛ tɩ ka pa we-duiiru. A yera yam tẽn-to a laga pa bãng wãane. T'a kẽna kõn-to a ma gula a gula. Wa yõog tẽn-to brs wɛ goane doore d dãane na bĩnã a m jãna kan wãane. A jãna kan la ka nun ka duri a bãng wãane mo. Nina wa na lɔgɔ yagane o pa tẽn-tog jeda mo o di. Ko fɩ mo sẽn na bɩ n bote ne wɛ na lag tɩ tẽ. Ko nan za yɛlɛɛre mo ko pa nong wall na wa yagane o pa tẽ. Ko baa wãne. Ko baa ke. Ko baa wãne. Wã lɔgɔ ka kõntɔ. Wall na yɩ ka muna bãng wõntẽ mang sʋ jĩna yãnem tɩ. Wall na ya bãn yʋʋtʋ tẽ mang sʋ jĩna tẽn-tõonem tɩ. Wall na jẽn sʋ dɩ wʋ-dio tẽ. Dɩ wall na koe wʋ-dio ko ja bao pɔɔ tẽ. Bãn tɩ waoome yɩ ka munu. Ko da wall na jẽn sʋ dɩ tɩ me ne. Ko na na yaa mo a wa bãn wʋne yaa kele ne ne wolo na ya tẽn-tõog tɩ tẽ mo. A bãn na yẽ bala tɔga mo a kɛ mama wʋne yaa wa yaga tɔgem. A pa bãn tɔga dɩ paare na a ko wɛ na pɩɛ dɩ paar tɩ tẽ. Kõn tɩ tẽ a wa ba zaam paardẽ wo yaa tɔgdã mo a gene a dɩ yɔɛni. A wa ba t'a ne Israɛl dɩ tɩ na kur fuga b lɛbã n bãngane. Ko na y kõnto walla yɔgɔ pa tɩ tɛrɛ. Simo, Simo, kɛg yo seeni. Sɩtãan wo ne kẽngã d mangã bã dẽ ne. Dẽ na n wo paoore noana dãane ne neene noor na chaar wame na tɩ tẽ. A lor wɩa pãm sẽn kã wʋrd wada mo n ye yagane. N na na tuse yẽ bo bõnga joore sẽn pãn koo bɩa zĩ-kãnkã. Yʋʋ-tʋ ba na kɩɩm pĩnã digane na ba na gõ. A da maa tɩ a ba yagem Tɩ a laga tãm. Ko no lo si buyo kere zẽn tɩ b ra pʋrãntẽ mo fo kʋ ne b tɔ ne n yɛrɛ mo. Adama na tõŋa bã yaa ba yigsã bʋʋtẽ n wõ murã bãnna. Awo, kolokolo wo muri. Lele kõnto wall na jigsã bʋʋtẽ mang sʋ koe-kʋmo. Wall na ba jigs lõngõ tẽ mang sʋ kuyo gɔrɔmo o maa yɛgɛ. A laga t'a bã. Ko bõ pʋn wɛ tõnɔ kõ wõne ko we ba wulu n namba loaarmo. Kol na po pʋne a wãan tẽ la n wʋk lele. Yʋʋ-tʋ nin sɩ loã tɩ le. Ko da kõnto. Zifo nakwa bam ma jeini daane se ba beeri chwoŋa se ba ja Zezi ba go. Setaane ma zo Judas Isikario na ye Zezi karabia fuga-balei bam dedoa tem bochare. O ma vo ba tei se o bere-ba chwoŋa se ba ja Zezi. Zezi ma nwoŋi Jerusalem o vo Olivi peo kom ne se o ware Wɛ. Á ta‑á lwoori Wɛ se á yé to maŋa dem maŋa ne. Ba pɛ Judas Isikario sabu-dala finitɔ, o na bere-ba chwoŋa se ba ja Zezi to ŋwaane. Zezi ma lɔre ne o toone dem maŋa twɛ. O wora o ware Wɛ. Anko, mana sɛ sẽn pa kẽnd n lagd bãmb bãnga tẽ. Y zãngd yɛɛmo n na n ka kolem b ŋmana lag tẽ. Sẽn y kɩ a n bob ŋmana lag tɩ tẽ. Wɛ malɛka ma nũu wa-yuu ka bao te yika wolo dam. Wulu-luŋu ma jini ne jana te yiku luri tiga ne. Bɛm yaa doa. Zãŋna. Sã t'a lor wɛ sã yetɔ maŋa dem maŋa ne. Judasi. N tʋʋs n pa ba jãne n tɩ kʋkɔndame. Yutu di li di surlan ti naa. Nan pa na di chɔ. Ya wa yira. A kwesi lwano di da lwano a basa jani a yin wini mina. Dɛ mama a watini we dika muno ko woni ya wa jani ni. Ko ya ban mangam la nan yiye. Bɛn wani lim pɛ mi jɔŋ da. A jɔna. Ta yiro na. Ba maŋna ba ma jɔ ba zʋ-kõnkɔlɔ ba mogɔ yɩ ba kor ba yaalɔ. A pare zu paar gorgo. Ta n ne ban kol la o kete. Pa ka munu n ban vɩrd bãn yagna n vɩrd bãn na. Bara wõnto di wʋra di Zeezi mũ. Kaane am yer noong wõnto. A neba daane mũ. Lage paare n na tu tei ne. Mo ye ba wo-dedoa mo. A da ba wo nɔɔno. Nɔɔno wonto seene o tɔge Zezi kwaga mo. O de tɔge o ye Galili tu mo. Véi dáane mo. Baaro, amo yeiri n taane n kuri. Zezi pipiri ni Piɛri. Piɛri ma guli Zezi ya na tɔge tei tẽ. Ko na wo loori sichi bweo keeri n fuku ni bi tɔ ne n yeeri ne. Yutu. Allora, sengamina la tese, se komanda fora ne tete. Mo. Nda yare na barapa. Na fi mo tante. Lora mma keba. De mban na zantende. De na wo choba. Mo. Sono kamunuko. Ŋwani muguli na gonni tete mo yarba. Lɔr wʋla magãntẽ. Lɔr wʋlo daana w magam. Yɔgɔ na a wa yage jɔɔ vʋsɛd ya jaga. Zaŋe. Zuifã bãmb na kao kɔgɔ kõ ma la dãane sẽn ba boi Zezi tãane. Taad bãm, mo me yɩ Kirist wẽ wɛ na tõng tẽn na. A na taga. A taba sɩ yaa ni. A na bʋ yabã tãande a ba sɛ sɛllri a pa ne. Kõ na pʋ leele kõnto na bĩn bʋ n wɩ jɛn dãmpa wã wɛja zẽnne. Kõnto tẽ mo yɩ wɛ buumo. Ɛɛ, maka n taga. Wan pio tunga so tatando. Dɩ bã tɩ tɩ lam n niu korka na bʋro tɩ tɩ kɛgem. Tɩ jaood vo Pilat tɩ. Jana vʋdaame. Derkɛ. Ba jan Zezi ba vu gouvernement tu Pilate te. On te dem chama o pe ba panona moro moro tunda gar yini bago. Bɛɛma ban lag yoba tɩ pʋr kõntɔ. No tʋm jɩ nono gãna o pa ba tusa. O pɛɛ fo vʋgame jene wɛ dɩga na bɔɔ kone. Ba yaaro tɩ tamo. Pa ba go. A mo ne nono tɩ na ke kʋlg kɛg sɩd do taane. O kɩ yo cɔgɛ. O tɛɛba o ba ye wẽla n pa ba pa gouvernement. O ber ne o yɩ Kirist mo. Pɛɛmo. Pɛɛmo? Mo sɩ ne Zuifã bãmb pɛɛmo. Mo ka n taga. O déem poloki konto dwoŋi Galili ne mo ye o laam yi ywo. Galili ne? Nɔɔno wonto ye Galili tu mo na? Konto tei, Herodi mo wó di o taane. O daa tɔge Jerusalem ne mo na? Jɔɔna vo o tei. Dãã birni mo ye wɔ mo? Mo karabia na mi bra. Nɔɔna zãzã wo mo ki wo kinkagla. Kiri do n birni. Dɩ tu, o pɛ debam teo kom nɔɔna chɔge. O lage se o taa ye pɛ mo. Wonto de paare. De ban yutu. Mɔgɔ na tẽe. Pono yo Pilate te wontum te yo. Nɔɔno wonto o chɔge kolo na wó pa ba go tei. Á pa ba mɔgɔ mo de ba-laara, ye a pa ba yɔgɔ. Mam maŋe se n le peene dedoa mo n yage n pa debam Paki chɛn-dia kãntã ne. Le Barabas se n pa debam. Ya nao wonto n go. Yag Barabase. Kõ dagara bãŋa ne. Mo, magana. Bɛɛ bɛ ɲɛ kɛra Pilati. O ye Zeezi mo. Yagana, o ye Kirista wo mo. O ki tore. Zũngã wene. Ba da ta maa kasd kor-dɛ ba we kõ tõog dagara bãngã ne n go. Koma pa Pilat sɛ, o ma pa nisba le Barabase, wʋl ba yaa na jãanba kɩpɩɩnã digane, o na kɩ jara yogo noon tɩ wãne. Pilat ma dare o kɩ Zezi ba jẽŋa ne, sɩ ba go. Joori, joori na, joori, joori na, ne kɔga. Yetena, yetena. Joori na, joori na, tona, yetena. Fedani. Orodani. Ba mo! Saŋe! Saŋe! N mɔ, n yere n bɛ mo? Simon, a nwoŋi Sirɛn mo. Veen ba yoba. Bwɛ n wonse. Sanke. Dike veyiga. Jori. Jori. Yaba. Kena, yana chunga. Jori, Eda. Jori kwa. Di keri mwa mu yutu nyo tonto nyo nyo. Yutu nyo. Jerusalem kanaba. Ita kera pani. Aza ta kera tete da biya ngwani. Ta nyana da liya mana jig mini ka ditin tete. Kulana da kura ka ka tamo. Wew sani. Hey, no war wera pa. Ve! Bayo, Vena! Lala! Lala! Ve! Mulan ve! Vena, Lala! Lala! Dambia! Lala! Vena la! Ve! Mo, Nambe yiga! Vena la! Kana lala! Zauna! Malam Pak Oja. Wala ngwasa! Ako yawa manke ba. Yere bana ke koltumo. O vere nɔɔna ŋwea. O nam vere o tete ŋwea. Ɛɛ, nmo ná seene n ye Krista wom, se n tu n vere n tete. Ka wo-kenkagele n bere debam. Ba page Zezi toone dagara kam baŋa ne. Nɔɔna ba lɔre telei tetare ne, ne Wɛ ni-jwoŋina bam na maŋe ba ta tei faŋa faŋa to. Pa maŋa ba a nina sake won goroko. Ni, yage, ni kaar ko, nan kegne, ni ta joro. Ta joro din ni. Ndimu, yu yeme, na ne ko tan, lawo ke bende ko. Ba ma kwei daa ba tane dagara kam yuu ne, ko na popone ko we, wonto ye Zifo bam pɛ mo. Nmo ná seene n ye Zifo bam pɛ, se n vere n tete. Dai, Kristo womna nan vere ŋwea sen vere de bande. Ba kwara wɛ mena. Ba la ba guri ba mama. Wonto. Ona wo ke kulo kulo chwa. Na jong paad sendan gule ha gule. Ala ta de mo. Zem ho yeni we songani. Da mo. Kuma vuku yi maŋa kalo, we ne yi par baŋa tẽ. Lo kuma jilim tã ku vuku yi lu ba tɔ. Wɔrɔ kum bana lege ba ma chi we diga kam je la kan tẽ ma kar bile. Ako akuya joro akimo. Jeŋa ne. Pa maŋa bam yiga tu wom na nɛ kolo na ke tei, o ma tei o we o we, “Ko ye chega pɔe. Nɔɔno wonto seene o ye nɔn-ŋom mo.” Josɛf wolo na nu Arimate tei ye Zifba bam nakwa kɔgɔ kom nɔɔno mo. O ye nɔn-ŋom, ye ba ya na ke ni se ba ja Yezu tei, o wo sɛ. O ma vo o lwoori Pilata se o zoore Yezu ya-nɔna dem o vo kaboŋa ne se ba sui‑o dɛ dem laam yi. Gafara, di yuutu wun yira ya ŋwaan mo di tu yo. Ko chega maŋe konto, veena se sio dɛ wo yi. Siu dɛ na kɛ tẽ, kaana bam ma ja tera li nui ba go tega ba vo yibeeli dem se ba turi o yera yam. Ba ma na kandwɛ-delo ya na pe bɔɔne dem ni tem tigi daa ne. Ba ma zo bɔɔne dem wo ye ba wo nɛ yuu-tu yera yam. Bɛn ki ye bere wol na ŋoten to a wone. O nan teri yo, o joro bi. Gul na kolo de na taga da ba maŋa kalo o na wo Galile ne. Yo we, ba maŋe se ba ja won nabiin bu, ba pa o dagara baŋa ne ba go. So o laam joro bi da ya tɔ dɛ ne. Ye di yuutu wom yera ya tere. Bɛ o yera ya tere. Di ne nɔna ba le. Wɛ ma lɛsi. Ba na nyeena. Ba taga ba wi. Bɛn ya beeri wolo na ŋotan. Ta wone. Kwe chika. Kwe chika. Sena. Di ne ba. Ve nasi atete wona. Di yuutu yera ya tere. Pierre, mo maŋ sẽn sɛ. Zezi ma bere o tete nɔɔna balei. Ba ma zaŋe lela ba jwoori ba badwonna bam tei. Dé yuu tu seno-biu yage toone. O bere o tete Simon. Bɩ ya na tɔge daane tei, dé wo lɔrɔ. O na fɔge de pɛɛrem tem, de laam lɔrɔ. Emayusi ne, o vei dã mo na? Yazura bu jen daban. Bɛmi yuku suwa ban. Bɛmi ya jigibu buya damu. Nine anjia danne. Ko sini ko yamu mo. Ta namu ani. Kiru ba jigi ya nɔna di kui naana yi tete. A maŋa ta konto da ban maŋa kalau atana wa wonete. A den taga we ŋo kolo mama na popone a maŋwanu we tɔnɔ kon wonete maŋsi ko kamo. Ko popone ko we Kristo won yar zanzan ote yu joro bi da yota deni. A me yere den wani a wo ber nɔna mama se ba lene ba woro se we yaga ba lɔrde ma cheba. Awo puli Jerusalem ni. A ber nɔna ana ne kulte. A ton wolo a ko ne gwenni so ba atete maŋna Jerusalem ni. A ta cha dan de law nu we yu de batin. Wɛ o pa ban yi yuŋo. Wɛ pɛne dan sa tete we yu de tega baŋa ŋwane mama. Nan vena logo baŋa du tina mama te sa pa ba ji ankara bia sa mi seba na wone de ko de bu de joro yiri. Sa berba seba se ŋo kul mama ana peni sa kete. Nan ta yena ne amo ta wara da ban maŋa mama sugu kuye lugo ti maŋa. Amina. Zezi da tar beele wone. Ba na pʋgã tõoda gara bãngdbã gotẽ, da yaa t'a dɛɛne o jor o bi o yaa toone. O ŋʋm maŋã mama, o lags o tatamo wẽa so t'a zenem. Zezi tog we. A me yɩ tɩ a biinu dɩ wẽa tu, wall na kɩ yo wʋd doa daamã tẽ, o na mõngã tɩ de kõn-tutu t'a na wẽa. Zezi na jor o bi o yaa toon tẽ, kʋ la n yi bɩna mor tɩ le. Yɩ o ta wõ dɩ zẽm. O jɩg dãn lʋg wũma ma bãŋa ne. Fãŋa fãŋa nan-ka-mine tuuba kẽ, yɩ yen-yeena dɩ tãn-yeene, dɩ soa tɩɩnɛ tɩ y tɛtɛr tuuba kẽ. Kõ na na yɩ Zezi Kirisi, o ta wõ dɩ zẽm maama, o ba jɩg dõn. O nu Mari dẽ n jaane o puga, dɩ we joro dãmbõ, o na lʋg tẽ, o tɩ yer baaro. Zezi wẽa dɩ o tɩ-tõga ba jɩg dõn. O wẽa lãmma, o kɩ lɔrende fẽn-fẽende. O kɩ wʋ-kãnkagla zãnzã o dõ noona bal mama ba na lʋg tẽ. O so noona, o yag ba lɔrẽ o maa kɛɛba. Bal mama na na sɛ, so yɩ ba vɩrno, dɩ ba yuutu tẽ, o pa wa wɛ wʋ-dõngã mo. O kore ka ne yi-jɩga kal maama tẽ, noona ne wʋ-dõngã, dɩ sõno, dɩ yoeene mo. Zezi Kirist me yɩ bãŋa we bʋ-doa dɩ na tõe so baa lʋg bãŋa, so tɩ tõoda gara yʋʋne noona maama lɔrẽ wãne. O na tɩg tẽ Ko ye me de lɔrem ŋwaane mo. Yezu yerane mo jwoori o bi o yage toone. Ba na go‑o toone dagara baŋa ne to, da yatɔ deene o jwoori o bi, ye ko bere se o ŋwane toone. Yezu lora de o ŋwea de o toone de o na jwoori o bi tei to mo bere-ne o seene o ye Baŋa Wɛ bu, ye o kwori o ye nɔɔna maama vereno. Yezu wonto mo ŋwe maŋa maama. O lage se o ba amo tei, se o yage nmo lɔrem o ma chɛɛm, se o taa wora de nmo, se o pa nmo ŋwea ka-lala tem. Cheigi o na tage kolo to. Á ba-na n tei, abam balo maama na bwoni to, se á pa á na siu. Amo wó ye chwoŋa de chega tu de ŋwea tu. Nɔɔn-nɔɔno bá wane o vo a Kwo Wɛ tei, ye o ná wo dɛ amo o vo. Wɛ tɔnɔ mo bere ne nabiina maama ke lɔrem mo ba ga Wɛ paare dem. Lɔrem ŋweere ye toone mo. Ko daare Wɛ pɛɛre delo de na pɛ debam zaane tem mo ye ŋwea kala ba ti to. Yezu na tege to, o saare nmo lɔrem. Leile konto o lage se o ba amo tei o taa wora de nmo maŋa maama. O tɔge o we, Nii-na, amo ze diga ni ne mo a kokwaga. Wolo maama na nei nɛɛm kwora ye o ba o pore to, á zo konto tei. Nmo ná lage se Wɛ vere nmo n lɔrem wom se de pa n de wo-doŋa kam, n maŋe se n sɛ ne n ye lɔre-keiri mo, se n lwoori Yezu se o verem, se o taa tei nmo ŋwea maama. Nmo ná lage se n ke n wo-dedoa de Yezu, n wó lwoori‑o se o ba n bochare wone mo. N lwoori‑o tento dwoŋi mo. A yuu-tu Yezu, a lage nmo zeina. A ke n lei de nmo na tege a lɔrem ŋwaane to. A lage se n ba n teini a ŋwea mo. A sɛ ne nmo wó ya vereno de a yuu-tu. A lage se nmo leini amo se a taa ye ne nmo na lage se a taa ye tei to. Amiina. Nmo ná seene n laga se n ke n wo-dedoa de Yezu, se n lwoori‑o leile konto. A na tage kolo maama to, se n deini lwoni n ta n bochare wone. A yuu-tu Yezu, a lage nmo zeina. A ke n lei de nmo na tege a lɔrem ŋwaane to. A lage se n ba n teini a ŋwea mo. A sɛ ne nmo wó ya vereno de a yuu-tu. A lage se nmo leini amo se a taa ye ne nmo na lage se a taa ye tei to mo. Amiina. Nmo na ke n wo-dedoa n lwoori Yezu se o ba nmo ŋwea kam wone to, lɔre se o seene o ba, o na gwoni ni se o ba to ŋwaane. Lɔre-ne o yage nmo lɔrem o ma chɛɛm, ye o pa n ji Baŋa Wɛ bu n jege ŋwe-doŋa kala ba ti to. N ná lage se n ta‑n jege ŋwea de ywoni de Wɛ, ta n ware Wɛ dɛ maama, ta n karem Wɛ tɔnɔ se n lɔre de wo-boŋa na lage kolo to, ta n woli Yezu karabia, ta n vei Wɛ diga n cheigi Wɛ taane, ta n guli Yezu na gwoni ni se o pa‑m kolo maama to. O tɔge o we, Nam ta‑á yei-na ne, amo wó taa wora de abam maŋa maama se ko vo ko yi logo tiim maŋa.